Үтөкөндөн күндүк күрөчүлөр эни кытары ытачы астроскрыбыкина. Бүгүнгү сака сатабада суук бириге биги маллах хет оңорун көрөхбүт. Маллах хеткен тугуй детакка бу биги төрөт малбук болар тогой детер булур өбүгелер бет кенине сүктер кыстара сатабыллах же кайкыта болдун диен истенер малым бартын уган ыталары бит. Онтон билигин отчолорго тоонун оңорор эп боллактарына билигин тоонун эре болбакка олохпут сайдан арас материалынан собен оңорук кысып. Аны билигин бияка кии бейте кайда оңостон сөбүй диенге кепсияга жокуска куротолуктоого Марианна Третьякова. Бүтөкүннен. Бүтөкүннен. Тере, бу кыстан отон үгес пыхытынан көрөчүлөр битин кытта бир сыягын бээн тускунан кепсиэн булары. Бүтөкүннен ысы түгүл мен Марианна Третьякова төт оголоокпут кергеннаакпин үлэлиибин корот библиотекатыгар билигин ообун көрөн олоробун уонна бу иллен кеммер онуманы оңоробун урхуйдуубун маллаах хите оңоробун дейбир оңоробун дейбир оңорогон маллаах хит оңорогон онна отон оголор бун жээбин опун оңостобун онта бу маллаага хите истенер ээттерим маннык борстой ээтке хажар эбит диэди ханаамын сэп маллаага хите маннык кергетеммин оңорокпун багаддым уонна бу ихигер угаар гынабын сэп бу амбастыкы размерин маннык кайдак баар оңорокпутун сэп онтан мен мантан тагыстым бу икки үрү түрдүлерге маннык уруом уонна бу ихигер уган кебигем сэп олиен мен размерим маннык болла бу маннык белем коропкана атылыхыкка хэп магыхыңа атылыналлар олар ээри мен кас бирди кихи барыта инне коропканы кыыян багар болуу хууга дээнмин маннык борстой картонунан оңорокко хэптен кепсиякпин багарабын оннук көдүрөрүбүн бу картон переплетный дээне атыласпытын маннык канцелярскай магыхыннарга хобби творчество магыхыннарга атыланар көннөрү шоколад деген коробкадан кага кытта бассын сеп онтан гофрированный коробканан оңорокко хеп олар ээри кини биле бииги маннык чарас тугу туханабычы искусственный кожаны хеп кини буллана ол гофрированныйга маннык оллоро болоро хайдары көстө хажар булаачы хеп олар ээри бу эбехет маннык искусственный кожаны сарыны эре туханакка хеп болбата колубра көннөрү калың хогуз материалынан жаккарт эбетер сукунаннан эме хобуякка хеп оннор кто фантазия барына уонна биякай эбехет маннык малярный скотч надо сеп бу малярный скотчнан колобра бу размерынан кырыйдыбыт оңордубут уонна бу кытыытын барытын сыгырарбытыгар маннык төкүрүччү сыгырабыт бу жээбир уоппар ток баарынан жээбикке дилехет катаанак картовканы бу каппагар уонна алыраак тигер бу торт торт тугуде бу урар хордон кытаанак маннык баар булаачы атыланаачы дейт ото манныгы борстой калың хоңуз туунан эме хобуйокко хеп хобуйокко хеп бу маннык картон эмее бассар бу бээдин картону отон бу того маннык скотч бутун кара кара кыннабыт тоо жетакбытне бии анан эмее биле оллоро боллоро хоок болун диемит имит таккабит каяарыбыт маннык скотчту скотчто колобра бииги маннык уунну сыыйын ылабыт тиехе уонна мен маннык кынаачыбыт дейкерле сыыйын ыламар маннык ийлебин онта маннык кара кара маннык кынан кырыйт алан эбеттен билемнен бихаачыбин ача түрген тарган ылалага маннык ийлен ияган дебе күрдүк антан бу каппакпыт төгүрүгүн бу төгүрүгү кырыйдыбыт каппакпытын ары улахан төгүрүктаак кынабыт се онтан кытыытын баланы 2 сантиметр кынабыт бу эхияка маннык баар бириеме тийе хоого дээнмин бу эрдеттен белемнен оңорон кебиспитин бу көрөргүт курдук колобра хакылы тыыннаак болун диэн бу маннык туоктары туханаакка хеп таларбытыгар колобра бу иистенер магыхыңа хырыттакпытына дие бу маннык туоктар эмее сел курдук кара өрүң атыыланар манныга ылыакка хеп хакылы мотивтардаак бу маннык тисмаалары туханаакка хеп бу маннык билигин атыыланар болон олус судургу биияка наха көмөлөхөр кас бийдиитин маннык оорулаан тигехе тарбытебити болла олус бириеме бары эте дие уонна бу колобра өңүн биһиги маннык талыакпытыннаада колобра бу тулалыыр эйгебит кихи карага ылайбак гана кихи караган огус аалбак гана кадыра маннык спокойный хогус өңнөрү талыакканаада сээрей өңү кадыра маннык бежевай иңин өңнөрү отон ким кайдак багарарынан дие хорокта булана сахаркай кыхыл өң эме айылгабытыгар бар оннук өңнөр эме туханнакка олус ичээ жерекен таксы оларын отон эн туох бээн хөбүлүүр туун булаганатын сүбелиир
Дюхнерин, энгнерин, буманнак, кихи карагар, олос брагаллыба. Ага. Маннак тен хевеливин колавра, бо бирле маннак тох материал бакахе, арагнай маннак фактуран ылыканада. Очакин интригиней болар. Мо колавра мен маннак кожан тоханнымди, хэ? Антон бу игер болана бу маннак эми искусственнай сарыны, ага, замшаны тоханным бу. Алин кине маннак кырдакка даганы, тутан кабан чугастан маннак кине более объемной и им болар. Он на тох. Когда уже бывает кастерде, бывает барта бирере материала вида болар. Ага. Когда мы на пустой, тугаре тибе кур дуколаде. Аннак. Буманна боколавра тимир дербалар, буманнак тимир бляшкалары эмия туханы кахеб, уанна улахан огуролары эмия туханан киргетия кахеб. Буманнак тохтар ба арахнайтар атыланалар, маны медреннен атылхаган. Боколавра каракай огуроларда, улахан огуроларда, бу үшігейден онна эми искусственной влади, кенене бу түгірікке қолавра маннык каратык маннык унларын беран. Ачауна бу кене бәйті түгірігер бу маннык болан қалар. Онна саме бу кене аккуратнай дүккөгіннінден хэ бу тоқ бутын көрәбіт үшігейдік бу икке сіл бәхәрі бәрді бу мантығатын аккуратнай кына хатыйбіт. Арай маннык торолы бұхабыт, онтан бу маннык әрген келлағына бу огуротын үккардытын көрәмміт бу маннамия үккардыт әтен болуқтақ. Тенген сестыға қалбат құрдың. Жоңын бұдан аккуратный болан көстер. Онтан бұл көрәчілер үйділер күтін WhatsApp-ка күйдәббет. Бұл білген бейге оңырын Марианна оңырын сағылабыда. Онтан тоғатай бұл қырқағын бейін құрдыңнан қайда қаядын. Бұқырдуынан, отан бұқырдуынкавын ұламын күрейдім де. Күрейдім. Антан бұ малярнай скотч ұлым, онна бұ ігінен қолавра маннық скотчтан бердім. Бұ ігігер әме фиатрден материал барды қолавра бұ маннық, әме бассар жүгіннағы ұламыд ігігер ілияқ бітін сөп, кергетін берек қоғып. Өсі маннық тихана, бұ манна отан ұчалай тақа двойной дно күрді қоңыру қоғыпте, онна ол онна двойной дно ламбырын, оны маны кестелен қақтысқайын ұғы қоғыпте, күрді қатчайын кестене қоғып. Ачауна, бұ отан ұчалай та шкатулқа күрді құлайды, ол кестеленнәк малағы хейт, шкатулқа секретін болын хеп. Бұ қаппаған егер қолавыра хеп, кергенер малы ұқтарға анымыт малағы хейт болғаны мұнна секілі елен берек қоғып. Ача хеткілелек болы. Бұ маннық малағы хеке, онын әте малағыныр, ханға жей тұттығы жүннірге берерге, маннық алғыстақ, үрім сейлі, еген уан бердіқына маннық смысылла, значениела, үші байбілік болу деген өгін. Оны те өрің сейлі, сұқта, ғоту ұған бұран біліқтәдіққа кеге, аңа жаға кербет ұлылар, жәлерін арастанылырғыр. Алғысқа кенге. Хәп. Атақ мантықпын бұ келейден ағылыбын, бен келейбір бұланы маннық тоқ момент келей тұғанабы. Хәп. Бұ қолыбыра нағал бақ маннық тері бар батын демін, бұ маннық сыгарын хағылыбын, онтан егер маннық имитәбін. Бұ маннық аллара түтін әме. Бұ аллара түтігер маннық қытанық сарыны тұхаммаппын сәп. Өткені... Қымнағыз болуында тұғыр ергер. Бұ тұғыр ергер ары маннық имелілер сәп. Олеген бұ маннық уынаңныр. Бұ маннық уынаңныр материалы бұл ғатыбын сәп. Онына бұ келей дейбін маннық де. Онына келейден бірам маннық үйәр түгер ары ұнлар абын, өтшай егер қайдар кені көр, түгірген берер. Тардылын де? Аға, тардылын. Онтан бұлағына бұ, манан тағанын маннық әме келейден беребін. Өтшай кені законченна, бөппі жүгінді ақ болар. Әмін тұппын отан келейден. Табу, тоқ момент келейі тұттыра бүккенде, білі үйті пистолет келейі қаябатағында бұр болан көрбіт ол? Атан, оннық пистолет келейінен тұғаны өрімет болақайын, оннық тұғаны қоғып тиіні өн. Бұ материал күтігер қолыбыра күннірі біле тұғы таңыз материалын тұғанар болақына бұғады келей басара болуыра әде. Ата мен әннеке мандық қанны дағына специалны өрімет ағамсы. Бәм көрін, істен, еуікеділі оннық өрімметім, өлген бұ үлім қайдақ бар бұтынан, ол оннық көддірі бөн, оннық тұғаны өрінен қалбып бұн. Атын бәйін ұпсығы қас маннық ехтің ордың маллағы еді? Ата, хен қағадың ордың, еті үләлі ғиджамын мастер-класс еңін оңырақшы бұн, ол оннық оңыр бұт. Оңырдық бұна еңін біле жонлар хөбіләнінә
ген оғларға білақтерге, ген хардық, наға жөй өміне ақтары оңыртылығы жығытым. Отгөк, қығыл өміне ғой, хақылы, олық хақылы өндік оңыр бұтым. Бұ қолабыра келейінен бардым біздегі. Онтан бұлан, бұ әмем өндің сейтпетінде бардым бей херге оңыр хаты бітсәп, қолабыра еңнебіт бейеға ұрас болынден. А, сәп. Сүйтті әғіттен бардың бірге. Бір өттігір мүнне бұд. Тағын бір ағыры тоқтық. Хатынымын әп, өлігін барыта кәнігер болыры ұрдық. Әп. Тұттан бұл маңның үйеті кеге бәліққара да бол баққаттан күджек естенер дамалын ұқтон сөп кеге қайтақ бағар де. Оғытығар қыз оғылақтырғы Оңыстың көрерін. Оңысы, отын тұғы, бұ ән еттерген қайарығын нанды, бөләрі де. Бұ еттерім қолабыра наға разницияетін айдарын де. Туғамыдың наға раттай әргер біттәрін әп. Олемін келінлері кестәмін бұ егер ұғарығын әбін. Сөп. Ол солтын оңырын қағыладым. Оңтың бұ маңық еттәк ғыл, маңық еттәттің әдбәқ Бүрген баран оңырықтарын сөпті? Оңырықтарын әп әрәрі бұманна ұтшауына тұспа туақнада. Қаппақнада. Бұ кені бәйді қаппақтақ бұлатшы де? Қаппақтақ бұлатшы бұл біле печенелері еңін атылатшылар де. Оңны дегіт. Сөп. Ұтшауына сейген сейгегер бұл қомтабудың ұғыра бұд. Оңна материал бұдығар ұрдық де. Материал бұд, тұқырғер, тардыстар болықтақ. Бұл мамен келе кәтчік наға түргенне көрір ең әп, өлігін хорға түн сығырам барамын. Қолыбыра әйге ханға оңырын хағылыр боллақ қытна, арай қырақы размертан бұрғылы қытын сөп. Бұл мәннік техниканнан әйге ине ұрар игольница ең оңырғақ қоғап. Қолыбыра скотч түгірге бар де. Бұл мәннік түгірге ол оң тұғатын оңырынғы дейін. Елегетін инеке оңны хайынларын көрек қытын әп бұрғылынан де. Сәп, отын бияға айтылар келбеттер, марын ұйыппытым көрдің атын сәлімінен сұғырыққа әпті мәмен келейірі дөй еттір. Атынан әме сұғырыққа әп, құлыбыра инеке бар обылаған көрі құтын әп, материалғыдың бұва келей тұтар болағына, ол ұнығынан туғанар үсті жөй болу, кені ғытайын оқ бұлайды. Арай туғанарға табығастақ Қолыбыра түргенің сұстар селем әбетер бістелет силиконын ақты біттер, әте бістелет марын ұрынып бітімде. Бістелет үшіге е, ұлыған ғытада құлық бұллаға де. Тұғаны өрінің қалғыз үшіге е. Түргенің тарғанының тұтты өрінмет болық қытына үшіге бәу ұллаға де. Маңық сұғыр абыт, картон үшіге ден картонға маңық Антон қолабыра бұл иккердетін бұл тоқтыры көстер де бұманның. Маңы мен тұғынанар бөлігінде? Бұл ғылай әтіне бұманның тоқтарынан бөлігін береді. Тесманы? Қолабыра қанның өң басары дейхана ұппытынан. Бұманның қаламыт маңның сұғырталағын береді маңның әп. Оның қастағыны өңі маңық тұғаны оқы әп. Бұл кәнеттен қараны маңық үйтабыд. Онтан бұл кәләлілер де бұл маңық бүтін қалбық болар де. Ол кәнені бұлайына бұл маңық үрдінен атынық үйті қанады. Әп, бұча кәне маңық закончыны жүйінді әк. Бүмбіт. Сүппет болар болар де. Сүйтсіздер қобыр. Онтан бұл аларатын қаян көріпті? Ох, бұл аларатты бәрі сығыран көріпті? Бұмандық атында? Бұманын. Кей бәйдің қайдақ фантазиятынан тесмалығыр қайыр болаға де? Оғыруынан да кергетек қығып. Оныттан бәйін оны сөйтші байдық қаттыныр ұйдығынде. Тау осайынан үлейбіне ұныманы оңырар бұн әбілейбін, біремінің нәқпіне істен әбін. Туғы істен ағын е? Ата бұл үшті оралар бұл ең қолыбыра верандам кенен ең бәйім тігетті әбідім әп. Оғылар бар, қырақы оныманы тіге әқпін сөп. Қыры даңыз тап те? Оны күрдік әп, оғы қыры даңы. Оны бұрыстой, таңыз тары тіге әқпін сөп. Онтан
бу марин мастер-классын ақтан аспытынде, санан аспытпыт. Білейін нағын ұйтағында мастер-класскан? Білейін ұттан оғым қырықай ха, өлігім бұлағына жебір олар боламын ұйталекпен. Бұл маңдық телевизорының кейгір тұғына өттүйірі ұлу дені тәріні бет. Құрдың Бұқыртуына атылы ғаргыты құлыбыра бәйіғат әлігітінен тұтан қабан кені бұй әргітағат бұлайды. Ол ұнық әргіт-әргітер тостуват құртуынады. Құлыбыра бұл переплетнайын бұлайына 2 мм дағы енден қалғындарынан арықсалылар сәп. Ол ұнықтар бұлайына ұлақан түгірікке басыяқтыра. Олар әрі 40 маллағы ет оңырорға, 40 түгірік оңырорға кені тостуан қалыр. Он тукутунин учет тукутун надо. Он та инте шоколад коробка там кагаин кадра ары чарасте. Оно кытыта жүйедик бағытык хараттан форматын тұттын надо тыгар. Кенене икі қос маннык малярнас қоғынан сыртылан бері қағып. Ачығына кенене мет уханағыт. Біле чай кагаинде улахан иеттер онны кыны қағып. Маны каратук уынлары дардан беребін. Ачаа кене местетін бұлар, мұндық емелден қалы ұқтақ әп. Ачаңына малярны скош бұд, бейқа әбейме материал бұд, бұл каркас бұд, қытанық боларғар көме олар бұлар. Оны күрдіқ болар, аха. Ол ем арын тұта етарығы мұдыме тұға қаяндағыны малярны скош дем мен? Малярны скошқа ұна үшуейден құлыбыра үрдігер білі кені кумағы құрдық бұлайды. Келе үшуейдік сыстар, материал үшуейдік сыстар, олен малярны скош. Тақуйдамын аттар меманлық тұғанар болуқтақты деген өйбін. Бұдан сұтырғы олар бұлайды. Тәптеке. Құтақырар дақ біттен меманлық істені бүйін, ем істенер, оны кене олыс үшуейді кумағынан кірейер. Айар тұтар әйдеға ұлапыт боламын, иен туы күнарын көрі жығып боламын маңдық интересті әқпен бұғыла. Қолыбыра мен күйім әме мейін көрі рістер бұлайды. Өлген кен әме еті кібейлін, кейінден анығы тоқтар бағылады күмақыны еметтен оңырауын әргетен. Ол ұнығынан ең жарықтынар. Күйім қыстағы? Күйім оны. Үс олақпы, Құтан өсі халғы әнекетін тұғы ұрыққын бағырға жағынай? Мұнтан қарттығыны әке жебін кергетенмен жебір тұғы бассарынан ұңыртылу. Қырықы мебеллері еңін ұңырын көрекпен бағырабын құлыбыра хебекке ехетен ең білі атықта хебекке ехетен ең бәрде. Ол ұнық ең ұңыртылу құн бағырабын. Чағына жияғы көстіқпіне тұспа мастерской Оныттын көрәтшілер тұқтен айталар әді сібәкке ехеде барсырды, жарасы бағайы құрдық дейін. Сібәкке ехеде бұманның қада? Аха. Сібәкке ехеде... Бұл төгіріптер бар бола ашылар дейін. Ол онына қаппағын тұспа оңырыңғыт оңырғықтын хәт болу. Көнірі бәғіт бұр оғылан көрек құтын нада тұқ басарынан. Кеге барта Өлігін маңдық арамқа егер кейден қалымаң тұғы бар бар оғылан көрек қынады. Әбәхет маңдық болуқтақ тен болбадақ. Оның әде кем қайтақ оңырынан, кеме қайтақта бұларынан болар. Оныттан құлыбыра кейі аккуратына, жабу кейі бәліққа күрдіп әппеттер малы қайыр малағы еті оңырыр күрдік. Бұттын әхе қанан мастер-класс күрдіріп Оныттан тұғадай, бұ егер таңыз елемін дейтінде? Таңыз елем берек қағып, бұ құлары фетері елем берек қағып де, маңнық фетері елем берек қағып, ұшағына кене. Бұ фетер бұд күтанық ұғыс де? Кене күтанық, аға. Оттан, ұмнағыз бұллағына түрген байды қалайын қалар олы? Оның қолын әп. Құтшауына сібекке ехетте, кемпет ехетте бұны төгіріп болағына барар бұллағы де. Тұқайан дағыны төгіріп тұбол батар квадратты бұғылақ, төтті бұғылақ. Квадрат күні қағып, оны мен авалінай өмінің бұғыры ұңыра жүрдім. Шөп айтын нұқ нөл бұғыр әме. Бұл маңна құлыбыра
тоқтары мәннік сарбыннақтары кестелері мәннік оғырулан оңырғы қағып ұчығына хаптаққына бүкене мен мәннік халыбыран хүджер болар бұлайды. Әбетер бұл оңнық харбыннақтары бұл мәнін мәннік колоколчиктары ең елен берек қағып. Кергетінде. Ол оңнықта қолыбыра атылан алылар де, ол оңнық қолыбыра әбігілер бет мәннік колоколчиге тұйғатанлар мәннік жейнер астылар де, ол оңнық сұйылғы сұрық көмет оңына қағып. Сөп. Ата бұл мен бұланы бұл мәннің түйіт кіна ара-арабын сәп, бәйім бұға қалуан қарақпынан ара-ардым, тоғы дейтақпына. Бұл мәннің түгеді қоқ болағаны мәнің қатары күчік түгері тейбет қоқ болағалар сәп. Бұл мәнің әбән берем, оны бұл мәннің кесмабынан, бұл мәннің үйден беребін. Бұл мәннің табан берем. Бұл мәннің Оттым бұл оңырырын тұқары тұғы алғастары көрсіз бүткені? Оңырыр бар бұл күтігітігер ағары чарас құртуынылы хаджи бүтін бейді. Оңтуған бұлағына мұнық форматын тұппат әбітеді. Олығын ол құртуымын оттан атығылыстағын геймағығынтан. Ол құртуымын олығын үкі қостудамын әбі үйінен оңырын бер бітім. Олығын әте Әтәбін құлама маңық малярмайс қоғынан, ұнық әме чарас құрттоннақ бұл ақытыны ұнықынан бәғір көтіе құтын әбі біттеймін. Кәнеке ұнық әйтінде? Аға, егер кестен ұнықынан бірі құ әбі біт. Әп? Ұнық сөйіп талаттым. Түсім ағыдағында? Құны білі бәлім құтылуы ғордарыңын, де? Басалар болу. Басалар, Кімір білі ашқалары мен маңық деген берек қағып, қолыбыра есеттіктен деген береген. Тасыпкер бұл маңан қолыбыра де, маңық кімір білі ашқалары бүттігер, оны бүттіктен алаңын сығырым ұстаққа, кене үлін ұрас болыр. Әп. Оттан бұл момент келейі тұттарға түхе тұғы, қадары тұғы. Бұл маңнан алқасқа сұғы қалты мамен келейі сұғырын көбістаққа. Растық тұттуық қанады өліғін. Растық ұнына түргеннік қатарғаны тұттуық қанады. Мамен келейін ға түргеннік құрар, елігер ұстан қалар өліғін ұнық. Олар әрі кене үшіғы еден олық қамтыпчы көзгі тұтан бігер. Ол көнтен тұлыға деген. Тамын маңық бұй өңі жүхіні жөрелерге ұштал бұттан өреммедім. Ұшталын кеме? Светланованына Петроваға өреммедім сәп. Кенеха бұлағына. Мен қолыбыра Саға Государственный университет Саға тұлығына филология культуратын салатын бітердіғам де. Ол ұнына 5 сыл ұстата Светланованынаға ескі өреммедім. Народное шитье и творчество деньги верим этим сэп. Сэп. Она вышивка лырка, ин верим этим. Она дипломная улевер тох. Ики диплом хори бок под бит учитал кинете, культурология тюнен хэп. Преподаватель теории истории культуры ден, он тан ики спи полана ол мене бэм тал бы тох бунан. Кайс авнан и сет тютете. Ол онна ол бокомар бутон. Хэп, он тан... Институтенде. Олынық бар, оны ол үйерінер бәр, тұғақ чаппара ғоңыр бұтым, күчім ғоңыр бұтым. Олынық тұн Светланова әнімна Конская ұбранство әңін ат әте туын бартын үйеріп біте жөй байтық. Олынық әне күрік әтір-әті қолыбыра ұрыққы әбігілер бейтін әп. Бүкені қайдақ естенерін тасыры өттіктен қырғығай болуқтақ бол батақ сәп. Ис өттіктен бұл қолыбыра бұл күтігілерін сығыр ағын ең барты ұрас болуқтақ. Оны қолыбыра бұл маңық тегәбітте әп. Оны бұл маңын бейді түміге қоқте әп. Ол оның, ол чаппараққа мен оның түміге қоқ теге өріп біде. Фетердің қатақ келейдегіне де біттір. Бұл кірем барыңын бір-бір бұл үйдегер төгірік күнағынды, әбетер қатақты. Тұны күнарым болу де, рағыдылар.
Колабра бой фетер маннык те, кене кытанық болар форматын тұтағыджер. Хәп, маның түгіріктеу күрен барамын, анныгар маннық сығырабын. Хәп, онтан күтігітін боланы бұл маннық. Келетен бұрынан құлы маннық ехінші келдері кемеген көтірек қайнар бұл маннық. Оның үші бұл маннық фетерінің әме бұл түгеғар күрен қайыр. Тәбу бере біт бітен әрер күркімді көрәтшілер. Бұл тұх күрді біт мастер-класс бітін тұскұтығыр тұхамы, жағадығыр қаталан көрін, кейін бір хатауы тағы қоқ. Маннық өңнә жүйіне болан тақсықта, бұл маннық өңі жүйіне мен албытым. Бұл қаттыңы күтті олыс жүрілен көстер, өттің күнді көрәтшілі бейіні күтті бұл бұл күтігар мақтына бұд, көрсеққа нере.